Wel, dyna'r fraint dwi wedi gael. Dwi wedi treulio dros 60 mlynedd yn cyflwyno syniadau a straeon a safbwyntiau i gynulleidfaoedd amrywiol. Ac mae hwnna'n fraint, a dwi'n gobeithio mod i wedi cael rhyw gymaint o ddylanwad, ond cyflwyno stori Cymru a'i phobl, a'i hanes, a'i diwylliant, a'i iaith, a'i amgylchedd naturiol, a hefyd i elfennau ysbrydol yn ogystal â materol. A dwi'n gobeithio bod rhywfaint o hynna wedi dod drosodd i bobl. Mae caneuon yn gallu bod yn bwerus tu hwnt. Mae eisiau bod yn ofalus, ond efallai dros gyfnod hir bod y corff o ganeuon dwi wedi sgwennu, a wedi cael llawer o hwyl yn ei canu nhw, wedi cael rhyw fath o ddylanwad.